El bruxismo es el mal endémico del siglo XXI. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es apretar los dientes, rechinar durante la noche, muchas veces de manera inconsciente, pero a veces también durante el día. En algunos pacientes, esta acción de apretar los dientes genera disconfort, molestias, dolor en los músculos de la cara, sensación de tensión, agarrotamiento. Para su tratamiento hay que individualizar en cada caso y vamos desde casos sencillos, con medidas generales, férula de descarga, fisioterapia, incluso a veces infiltración con toxina botulínica. Si crees que tienes bruxismo, cítate conmigo.